The last thing I no dey like about useless girl be say they no know bailing. One girl like that, I move to am for the Kalkin side there, the way she do him body. Later, I go gobe joint. Me sef, I no dey go chop gobe, I dey go find jollof. She dey chop gobe. Today, I will be asking the boys what they don't like about UCC girls. I know you can't wait to watch, but make sure you subscribe, like the video, and give a comment, your favorite part. Let's get into the video. What they like about UCC girls? Oh, the thing be say, UCC girls, dem dey like treat too much. Oh, Charlie. Then, just the other day, then my GB dey talk sef. You see, one of them are TAs wey dey talk the story. You see, one time be dey your office inside na, make you go here. Hey, Ebrora! Ebrora! The shorty dey call somebody Ebrora. Oh, Charlie, nah, e no nice, e no nice. You see, boys there, e be normal say we go like speak Twi, then wanna pidgin, then things. But you see, girls there, like for university especially, if they speak the blend and things, you bab. But then they like Twi, yeah, then they like Twi, yeah. Almost like 9 in every 10 girls you go see, yeah, they speak Twi. They never dey talk blend. They never dey like blend, Charlie. E no nice. Okay, okay. So when I hope they won't come for Oh, me. They no go fit do you anything. You see, you see. You see girls, some dey see them and body dem things. Some sef, you dey talk to them, you no dey mind you sef. Hey. Some too, e dey watch you, dey judge you, plus you look, dem tell you say you no dey fit plus in standard. What's up, like? How? How you go become this? No, no, They go fit watch you then talk say Charlie, then they watch you from afar, they judge you sef before you come bank and sef. Charlie, Charlie, no. So you dey campus, some girl do yawa before? Oh no, me na as I dey where I dey. Do I dey read you? If I read say no, this girl, she go fit do me, I no come. To me, How you go know? You see, then girls, they, so you see, they dress like slay queens and things. No? If I dey watch you from afar, I say no, I dey like you, mumba. We dey, if I say no, you do me, I no come, I no come. So what be that one particular thing wey the girls dey do wey dey vex you? The UCC girls. Like, dem be group wey in party see say they wan talk to am. Like one of the party say they wan talk to am. Then they go start dey jiji them body. Like they dey flex. You say no, this girl they wan talk to one of our girls. No, no come, they no go do, they no go do. They go tell the other one say make you no Yeah, make you no do. Then she too, she go JI to them. Oh, Charlie. Hello, she wan talk to you too. Charlie. But They bring it romantic. So when advice you go carry give the girls? Oh, the girls people make them bank you this now, Charlie. Make them talk to them. Talk to them, Charlie. No, we all for fun parties, Charlie. If I go eat too small, I no go anywhere. Oh, but Charlie. Generally, me, UCC ankasa there, the girls dem dey bore me. The reason why they vex me be say you have dey the campus inside o. Wey you no know where we play to sef, you go crush me later. One girl like that, I move to am for the Kalkin side there, the way she do him body. Later, I go gobe joint. Me sef, I no dey go chop gobe, I dey go find jollof. She dey chop gobe. The shorty dey chop gobe. But you go like them things, you go see say the girls, then the boys, then they mingle. You feel me? Although they get boys for house, but they know say, so as you suffer, right? What's it come here? What's make you can't chop for here? Then for make you feel some. So me, that thing wey me, dey vex me for the school inside. Oh, Charlie. Yeah. So if you ask am, the that one. So when advice you get give UCC girls? Me, the advice I get give them is say, no be everybody wey he move to you, mean say he dey fool you or something. Until you just wan get girls party for the school inside, you bab. One times you see the stress school. So one times you write quiz finish, I get babe, go the beach, go release stress. You feel me? Yes. But if dem do them body, I get boy. I don't want to talk to you. I don't want to do this. The other school sef no go be. Go make yawa. That's why you see we dey differ from leg when it comes to something. As I the leg boys, then they learn. Oh. They learn, the boys too, then they learn. That thing be like them one they learn. But then they make the school some ways we see everybody go like the environment. You dey bab. So then so. One thing wey you no dey like about UCC girls. UCC girls. You know witchcraft. Nah. Yeah, sometimes make I explain witchcraft give you. Witchcraft be say UCC girl, she dey like you, she dey feel you. She go like make you move am. But you go probe, she go bounce you. That be witchcraft. E be like somebody talk the same thing. That be witchcraft. Be witchcraft. Wait, the last thing I no dey like about UCC girl be say dem no know bailing. Kraa, I no dey feel dem bailing. Kraa, UG girl go be tech girl. UPSA SAF, UPSA this. Dem go bail you. But UCC girl, no, no bailing. Bail me, make I see say, Charlie, you bail me. Alright. Sake of the boys wey we come of late, na money dey our yard. Account be loaded. Bill we, we dey bar, make we feel say, Charlie, wa bail me. But dem dey do slow, dem no dey bill we. UCC girls, that. You know dem like the bill, eh? Dem no know bail sef. Oh, Charlie. You know say dem no do wey dem no dey like dey do. Dem no know do. Dem no know do. Yeah, dem for bill we, Charlie. As you dey see me fresh, so money dey o. You know Allah, Allah. Bill me. So, bam. This way the thing for dey. So Radi, you get woman? Radi, the, from first semester till now, still dey nash. Boys dey talk. Boys dey talk. Hey, dem plenty fine girls up for here. The girls both dey there before. UCC fine girls, UCC fine girls dey. But I dey nash. I no know say e be sake of my fresh be too much, so dem dey fear say I be playboy or something. But I still dey nash. You go dey charge girl, she no get time give you sef. Sake of Charlie, with the questions and assignments e dey dem at all, bro. Charlie, we already dey feel so normal, bro. Charlie, bro. As last, you learn, learn, learn. No be atake you go marry. Einstein, you no know you. Thomas Edison, you die go, you dey bab. You learn saf still. Oh, Charlie. That we. Alright, alright. You see, the star girls no more to him, remember, no. Remember, no. Mo mpɛ deɛ. Kete kete koraa mpo na ɛsɛ yɛ mmerɛ. God have mercy upon us. The one thing about UTC girls be say, like, in terms of relationship or, yeah, some girl wey I meet for level 100, Charlie. Like, if you serious o, the baby dey feel me, Charlie. She dey feel me 100%. But I go say I go pro, Charlie. Girl na bounce me serious. Bounce you. Boy, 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 she bounce me, she bounce me. Wow, I say, ɔpɛ me o, but me nka. Wey me too. I don't want share that talk am say I dey feel am. Yeah. I wan make she now make the move. Yeah. See that thing? Yeah. So that thing there, e dey bore me sef. E dey bore me. Like, say seriously. UCC girls, they like bounce. Oh, Charlie, bounce there. They love the bounce. Say bounce. We dey call them b-ball. B-ball. Yeah, b-ball. Then they like the chop b-ball. That be say dem bounce you be that. UCC girls. Charlie, my girl, they like boost too much. They like money too, though. Oh, they like money. Yeah, that one there. Girls, they love they learn. They learn too much. Yeah, that one there. I no dey like about What be the yawa things you see about UCC girls? UCC girls. They work fast too. Hey. It's okay. It's okay. They eat gobe too much. Hey. The girls, they love gobe. Be so. Yeah. Actually, you do, I dey go gobe. Ah, every day I see them, Charlie. Every day, every day, every day, every blessed day. Every blessed day. Charlie, order be gobe. Hey. Order o. Order be gobe o every day. If you go Amamoma, gobe, Ayesu, gobe, everything gobe. Hey, everywhere. Everywhere too gobe. Yeah, Charlie. So what be the yawa things you see about UCC girls? The yawa thing, the yawa thing, the yawa thing. They like speaking Twi. Hey. E be like you be the second person wey talk this. They like speaking Twi. Yeah. Yeah, the Twi be too much. Too much. Charlie, they for limit am. Ah, Charlie, e be yawa. I don't understand them. You see some girls, you go chat them. Then what them go do is, I don't feel well o. Which means they are trying to get something from you. So you continue, them they go talk, you say, like, them no get something dey them body. So you no look sharper. Then you no fit chat them again. Especially for the girl, if the girl no dey be you. You no dey be you, or the girl no dey check you. What you go talk and they say, "I'm not well," which means the girl wan demand something from you. But me nso me kotokuo ne deɛ atete o. Nothing, nothing. Nea ɛtete no nso ahwea nko ara. So UCC girls, e be like say UCC girls plenty now dem dey like the money, the money wey dem dey like. Mmaa pɛ sika. But relationship no be money, so me deɛ, if you dey like money deɛ, abolos.